L'histoire de Sébi, un jeune garçon courageux, découvre un œuf de dragon mystérieux. Cette rencontre a changé sa vie à jamais. Allons écouter l'histoire. Sebi, un jeune garçon curieux avec une besace sur l'épaule, s'enfonce dans les sous-bois denses de la forêt de Greenroot. La lumière du soleil danse à travers les feuilles, peignant le sol moussu d'or. Sebi enveloppe l'œuf dans sa cape, le berçant comme un trésor. Il évite les chemins rocailleux, avançant avec lenteur. L'œuf irradie une chaleur contre sa poitrine, comme s'il était vivant. Je m'agenouille, haletant, attiré par la chaleur de l'œuf. Sebi enveloppe l'œuf dans son manteau, le berçant comme un trésor. Il évite les chemins rocailleux en faisant des pas lents et délibérés. Sebi entretient soigneusement le feu, préparant un nid chaud de laine et de fougères. Sa petite sœur jette un coup d'œil, les yeux remplis de curiosité, en chuchotant. Est-ce de la magie? 3 jours plus tard, un craquement sec résonne dans la maison silencieuse. Sebi se réveille en sursaut et voit une fine fissure zigzaguer sur la coquille. Une minuscule griffe sort, puis se rétracte. Avec un dernier crack, l'œuf s'ouvre. Un dragonnet aux écailles couleur braise, pas plus gros qu'un chaton, tombe dans les bras de Sebi. Il éternue un filet de fumée puis cligne des yeux dorés. Les ailes de Léo, autrefois froissées comme du parchemin, sont maintenant déployées. Sebi retient son souffle quand Léo saute du grenier à foin et s'envole. Le dragon fait une boucle dans les airs. Des mois plus tard, Léo ne tient plus sur les genoux. Ses épaules arrivent à la taille de Sebi. Ses ailes projettent des ombres. Ils font la course dans les champs. Les battements d'ailes de Léo. Un jour d'automne, Léo flaire le vent puis trotte vers l'épine. Sebi l'appelle, mais Léo gronde rassurant et disparaît dans les arbres. Il reviendra, se dit Sebi. Le rugissement de Léo déchire l'air. Sebi court vers le bruit. À travers les buissons, il voit des chasseurs en tenue de cuirasse. Pas des trappeurs locaux, mais des mercenaires armés. Léo se débat pendant qu'ils entravent ses ailes avec des menottes de fer. Un homme brutal ricane, donnant un coup de pied aux côtes du dragon. Le duc paiera une fortune pour cette bête. Sebi les suit grâce à l'herbe piétinée et aux marques de brûlure de Léo sur les arbres. Ses mains tremblent. Et s'ils avaient déjà, au crépuscule, Sebi s'accroupit sur une crête. En bas, les chasseurs boivent autour d'un feu. La cage de Léo est à l'écart, sa queue molle. Un garde s'appuie contre le chariot, aiguisant un couteau. Sebi attend que le garde s'endorme. Silencieusement, il crochette la serrure avec une lime volée. Les gonds grincent. Léo relève la tête, ses yeux brûlants d'espoir. Un chasseur ivre surgit des buissons. « Eh !» braille-t-il. Sebi se fige. Le camp s'agite. Léo se dresse, fracassant la porte de la cage. Sa première gerbe de flamme fait plonger les hommes. Sebi attrape une épée tombée à terre, parant une attaque. « Fuis, Léo !» Mais le dragon reste. Sebi frappe avec rage, repoussant les assaillants. La queue de Léo envoie un homme contre un arbre. Un autre chasseur encoche une flèche, les mâchoires de Léo refermées sur l'arc. Les derniers chasseurs fuient, leur chef jurant. Léo exhale un anneau de fumée triomphant. Sebi s'affaisse contre lui, l'adrénaline retombant. Les derniers chasseurs fuient, leur chef jurant. Léo exhale un anneau de fumée triomphant. Sebi s'affaisse contre lui, l'adrénaline retombant. Léo baisse son aile, il grimpe et il s'élance dans le ciel. Le vent fouette ses vêtements, mais la chaleur de Léo le réchauffe. En bas, les lumières du village scintillent comme des étoiles.